Hai guys, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Aulia Rahimatu Sadiah dari kelas 12 Farmasi Klinis dan Komunitas 1 SMK Manbaul Ulum Cirebon, Jawa Barat. Video ini saya buat untuk memenuhi tugas mata pelajaran farmakologi tentang obat batuk. Nah teman-teman, sebelum saya menjelaskan mengenai materi obat batuk, saya akan memberikan sedikit informasi mengenai definisi batuk, mekanisme batuk, dan jenis-jenis batuk. Definisi batuk. Batuk adalah pengeluaran kuat dari paru-paru atau saluran pernapasan yang secara normal merupakan refleks pelindung untuk menghilangkan benda asing, iritasi lingkungan, atau akumulasi sekresi dari saluran pernapasan. Mekanisme batuk. Refleks batuk melibatkan mekanisme sentral dan perifer. Mekanisme sentral yaitu terjadi pada saat medula oblongata menerima rangsangan dan mulai terjadi respon refleks atau inspirasi dalam, glotis tertutup, tekanan dalam paru-paru semakin kuat dan menghembuskan nafas kuat. Mekanisme perifer yaitu terjadi pada saat reseptor batuk di faring, laring, trakea atau paru-paru dapat dirangsang oleh udara, membran mukus kering atau sekresi berlebihan. Jenis-jenis batuk. Terdapat dua macam jenis-jenis batuk, yaitu batuk produktif dan batuk non-produktif. Batuk produktif adalah batuk berdahak atau basah, dan batuk non-produktif adalah batuk tidak berdahak atau kering. Batuk merupakan gejala yang menonjol dari infeksi saluran pernapasan, yaitu pilek, influenza, bronkitis, faringitis, pneumonia, dan lain-lain. Oleh karena itu, batuk terus-menerus atau batuk yang berhubungan dengan nyeri dada, demam, penurunan berat badan, atau putum darah biruan atau berubah warna harus dievaluasi oleh dokter. Jenis-jenis batuk kering yaitu laryngitis, dry pleurisy, smoking cough, dan jenis-jenis batuk basah yaitu acute viral disease, bronkitis, pneumonia, tuberkulosis. Nah, itulah sedikit informasi mengenai batuk. Sekarang saya akan menjelaskan mengenai materi obat batuk atau antitusif. Antitusif adalah zat yang digunakan untuk menekan batuk dengan menekan pusat batuk di medula oblongata atau reseptor batuk di tenggorokan, trakea, atau paru-paru. Terdapat 5 macam penggolongan obat batuk, yaitu antitusif, ekspektoran, mukolitik, antihistamin, dan bronkodilator. Yang pertama, antitusif. Antitusif digunakan untuk batuk non-produktif yang mengganggu istirahat dan tidur. Obat golongan ini tidak dapat digunakan untuk menekan batuk produktif karena sekret perlu dikeluarkan. Meskipun antitusif terus digunakan dan beberapa orang melaporkan efek menguntungkan, beberapa penelitian menunjukkan bahwa obat batuk tidak lebih efektif daripada placebo pada anak-anak atau dewasa. Adapun jenis-jenis obat golongan antitusif yaitu kodein, noscapin, dan polkodein, dan dextrometropan. Yang kedua, ekspektoran. Obat ini diberikan secara peroral untuk mencairkan dahak sehingga mudah dikeluarkan. Adapun jenis-jenis obat golongan ekspektoran yaitu guaifenesin, natrium dan kalium sitrat atau asetat, dan amonium sulfat. Biasanya, obat ekspektoran yang paling umum digunakan yaitu obat golongan guaifenesin. Yang ketiga, mukolitik. Mukolitik yaitu obat yang digunakan untuk mencairkan lendir di saluran pernapasan. Contoh obat mukolitik yaitu bromhexin dan asetilsistein. Yang keempat, antihistamin. Contoh obatnya yaitu chlorpheniramine, diphenhidramin, dan promethazine. Dan yang kelima, bronkodilator. Contoh obatnya yaitu salbutamol dan terbutalin. Nah, di sini saya mempunyai 3 macam sediaan obat batuk yaitu Fulvagrip, Erlapec, dan OBH Kombi Anak. Dan sekarang saya akan memberikan sedikit informasi mengenai 3 macam obat ini. Yang pertama, Fulvagrip. Fulvagrip digunakan untuk meringankan gejala-gejala flu seperti sakit kepala, demam, hidung tersumbat, dan bersin-bersin disertai batuk berdahak. Tiap 1 sendok takar Fulvagrip mengandung paracetamol 120 mg, pseudoephedrine HCl 7,5 mg, chloramphenyramine maleat 0,5 mg, dan guaifenesin 5. Adapun aturan pakai obat Fulvagrip yaitu anak 6-12 tahun 3 kali sehari 2 sendok takar atau 10 ml, dan anak 2-6 tahun 3 kali sehari 1 sendok takar atau 5 ml.
Obat Tupagrip termasuk ke dalam obat golongan bebas terbatas, dan di samping obatnya terdapat peringatan yaitu P nomor 1 yang artinya awas obat keras, bacalah aturan memakainya. Hati-hati dalam penggunaan obat ini karena dapat menyebabkan kantuk. Sebelum menggunakan obat ini jangan lupa kocok terlebih dahulu. Obat ini memiliki berat 60 ml dan diproduksi oleh PT Gratia Husada Pharma. Yang kedua ada Erlapek. Erlapek digunakan sebagai sekretolitik pada gangguan saluran nafas akut dan kronis, khususnya pada eksaserbasi bronkitis kronis dan bronkitis asmatik. Tiap 5 ml sirup Erlapek mengandung ambroxol hidroklorida 15 mg. Adapun dosis penggunaan obat Erlapek yaitu 6-12 tahun, yaitu 5 ml atau 1 sendok takar 2-3 kali sehari. 2-6 tahun yaitu 2,5 ml atau setengah sendok takar 3 kali sehari. Untuk di bawah 2 tahun, 2,5 ml atau setengah sendok takar 2 kali sehari. Simpan obat ini pada suhu di bawah 30 derajat Celcius dan terlindung dari cahaya. Untuk penggunaan ini jangan lupa dikocok dahulu. Erlapek termasuk ke dalam golongan obat keras, yang berarti harus menggunakan resep dokter. Dan sebelum mengonsumsi obat ini jangan lupa dikocok dahulu. Dan simpan obat ini di bawah suhu 30 derajat Celcius dan terlindung dari cahaya. Obat Erlapek memiliki berat 60 ml dan diproduksi oleh PT Erela Indonesia. Dan yang ketiga ada OBH Kombi Anak Batuk Plus Flu. Obat ini digunakan untuk meredakan batuk yang disertai gejala-gejala flu seperti demam, sakit kepala, hidung tersumbat, dan bersin-bersin. Cara kerja obat ini adalah bekerja sebagai ekspektoran, yaitu membantu mengeluarkan dahak, antihistamin, mengurangi gejala alergi, analgesik, antipiretik, menurunkan panas, demam, dan meredakan sakit kepala, dan dekongestan hidung, yaitu melonggarkan saluran pernapasan. Adapun efek samping obat ini yaitu mengantuk, gangguan pencernaan, insomnia, gelisah, eksitasi, tremor, takikardia, aritmia, dan lain-lain. Tiap 5 ml sirup mengandung sucus liquirity 100 mg, paracetamol 120 mg, amonium klorida 50 mg, pseudoephedrine HCl 7,5 mg, dan klorpheniramine maleat 1 mg. Adapun aturan pakai obat ini yaitu umur 2-5 tahun 3 kali sehari 5 ml dan umur 6-12 tahun 3 kali sehari 10 ml. Obat ini termasuk ke dalam golongan obat bebas terbatas dan di samping kemasan terdapat peringatan yaitu P nomor 1 yang artinya awas obat keras, bacalah aturan memakainya. Sebelum mengonsumsi obat ini jangan lupa dikocok dahulu dan berhati-hatilah dalam penggunaan obat ini karena dapat menyebabkan kantuk. Simpanlah obat ini di bawah suhu 30 derajat Celcius. Obat ini memiliki berat 60 ml dan diproduksi oleh PT Kombifar. Sekian informasi dari saya, kurang lebihnya mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga bermanfaat.